Олег Ник Павлов. Витя Покин да еджыд ош. Комиӧдіс Елена Афанасьева. Витя Покинӧс да еджыд ошкӧс ёртъясӧн он и шу. Эз лӧгавны, но и матысӧн эз вӧвны. Овлӧ, Витя Покин мунӧ кытчӧкӧ сы дінті, а ошкыд и тапнитас небыдінас. Ёнасӧ оз доймы, дерт, но тӧдчымӧн. Ӧтчыд Витя Покинлы колӧ вӧлі воӧдчыны орчча йи палак вылӧ. А вуджнысӧ позис сӧмын ӧтилаті, зэв топыдінті, кӧні кык йи палак пӧшти ӧтлаасьӧны. Буретш сэтчӧ и ладмӧдчӧма вӧлі еджыд ошкыд, лажыньтчӧма да лапанас ваас ворсӧдчӧ. Некыті и гӧгӧртны. А мунан сы дорті, босьтас да и тапнитас бара. Васӧд лапанас. Да верман на и тӧдлытӧг ваас бульснитчыны, йиа ваас. Виччысис Витя, виччысис. Оз вешйы некытчӧ. Сэсся пуксис сувтсӧн чурвидзысь палак вылӧ и шуӧ ошлы: «Тэ нӧ мыйла он озь?» «Мыйла нӧ меным быть узьны колӧ?» Весиг эз бергӧдчы, буркнитіс еджыд ош. «Бурӧй ошъяс тай тӧвнас узьӧны, а?» «Кутшӧм сэтшӧм бурӧй ошъяс?» — чуймис еджыд ош. «Оз овлыны сэтшӧмъясыс». «Вот и овлӧны», — серӧктыштіс Витя Покин. «Видзӧд!» И чӧвтіс сылань куим ош кампет. Еджыд ош нускис да нускис, вӧлись тиразис, ньылыштіс чӧскыдсӧ, а кышсӧ дыр на бергӧдліс лапаасас. Шуис сэсся: «Найӧ ёна оз и ветлыны ошъяс вылад, шоколаднӧйӧсь кутшӧмкӧ. И мый, дыр узьӧны?» «Тӧвбыд, арсянь тулысӧдз». Еджыд ош бергӧдчис мыш вылас. «А миян тані кузяла-тӧ мый нӧ сэсся, меным пыр узьны тшӧктан?» Чӧв олыштісны. «А тэнад татшӧм кампетыс нӧшта эм?» — бурасяна гӧлӧсӧн юаліс еджыд ош. «Пукалышты эськӧ, нӧшта мыйкӧ висьталін на йылысь». «Эм, — вочавидзис Витя Покин. — Сӧмын мӧд йи палак вылын. Позьӧ ме прӧйдита да ветла сэтчӧ?» «Прӧйдит, дерт!» Аттьӧ! Витя Покин кокниа гӧгӧртіс еджыд ош бокті да чеччыштіс ӧти палак вылысь мӧдӧ. «Менам весигтӧ тэ йылысь кампет эм». «Лӧсьӧдлан кӧнкӧ», — ӧвтчыштіс еджыд ош. «Збыльысь эм, войвылын ош, рочӧн кӧ, мишка на севере шусьӧ. Меным Москваысь посылкаӧн ыстісны, колӧкӧ, вая». И вочакыв виччысьтӧг Витя Покин кокни воськолӧн мӧдӧдчис чарӧм кузя. Тайӧ лунсяньыс Витя Покин да еджыд ош лоины медбур ёртъясӧн.